Hello guys, lamsogo hai sini vlog ke norok bai malaya baluk suka tabung no phungni tui rok khawbai kya angka mamui sungoi tongo dok boksajak esrap sa sugoi tongmani hingke ang bo vlog rok khai mai liya continue khaiui hingke jefur somoi mano afro no khaijago ketai mobile rok ani yago bisi kalai yangai tongkha aboni bagui norok no continue vlog rok phunuk maliya. So je mamani nangno phunuk nai tongdi hingke ang ke mikhumu rok songo te kunu gori motor rwi mikhumu dok ke swng tabuk tibur jorani thui tonglaimani budung bai hingke norok nugma khana bo mwtui tangjak ke ang borok koi tongo tukuya kota tabuk basawai tukunai muthui rika koi angke klui bwsano nai di norok bo imang thani kabai tongo abono abono sosai maro bo horoke imang thani rogo korok omo kabo swng kunui mu bai thui tonglaio bisnao nogoi mankha iko mama ke thui tongo hingke nainai di sini nokhla rok bwswk labar blai rok boni phaibai kya lete pata khaiui nainai di yang nokhol yang nuka obo bo hingke tui rok tuku paikha hingke ang tabuk tui tukunai cherai bo thujajak hinui nokhla rok jesek fada aswk aswk lete pata wngthang aboni bagui sari rogo fartinai tongo tesa nokbar rok kon baiui tabuk hingke watui rok bo bisi ganai hai keha haida so finally norok nugui mankha bwkhani kologma tongmani ang raibasa khe raikhyka bwkhwnai rok kok bo hinui rai rwjago nainai di thwk bo khai tongo ani bokhorogo tamokhe jani amo baga ang bo raina kha barakhai tesa helengkha ta tabuk hai norok nugmankhা nai nari yango khe tongo nainai di bo tui rok tukui paikha aboni pore khe ang tui tukusinai naitung norok so guys hingke swng tabuk sopai kya diboni tui rok tukubai kha bini mukhungo tamnai malai nari kum kisi srajak tut lasi adane yang bo tongo swng tabuk sobai jak norok saimanya na bolong rok hinui koi nainai di yang rogo bolong ya swng tabuk swrap samung nangai faimase hingke abono asugoi tonglaikha ta kisa sal thanda hinui nugmankhা nai kotom khaijak nainai di ang oro bothrai oro kaisa bothrai chermani obo khe bothrai ya tamjani nainai masa sobo kokroi sido ekrai ni masa susibai omo khe to bothrai no chairman kwchahai tongkha yango bo hai ang kerem thangya dagi sete sanala belai samung rok khaimani bwla angka bagui kerem thangka ta koi bwjak ang tabuk tesa na boram bereng marang ungbai khani kaisa na loi thangka agi khe to chaiyo tabuk buino khopsa chate hingke loi thangka ta budung khai tam nainai di sini yang para rok bwswk bolong abo yang bolong bangsi pura yango hingke swng faima lama ta yango hingke swng kheto khaimani swng oro iko bathangma jaga sinikhe hingke nainai yang bolong bangsi yang joto no bolong mangka ani ukuluk bahai wngtong nainai di siyari manga bo nainai la pura taklai mela o thanani tongo chwng yango saimano thangmani bwkhak ta norok nugkha na je ani blog nainai rok ta mwtai ni blog mwtai ni mela ta mondir o guys swng tabuk nogo phirogoi tonglaio bini ba bai bamjak thangna leka sal bo thangka sal wngkha kwchang tongkhana ji nugkha na kwchang bo tabo haibani kwrlai kwchang le aswk samung o pairi sini hingke para o bo thanani tongo somoi mankha thanai ta nainai di khum bo swngnai thotok.
sakit. Nào, thì có mà họ ra cái luôn. Ôi sakit. Nuôi mà nhà đã nở. Yếp thằng gọi đỏ. Yang ngồi như mày chơi chẳng ngờ. Xin nó lên lại đã bắt đầu nhảy cái ra đi. Ini pakai kisah suy được cả. Sưng khá. Huang kha. Huang baru mana satu? Tí có là hát đời. Thì sao cái này nó đâu? Tâm tâm ta lúc này cho ra. Tí xì bốc thô nhí yas cả ta mò khay có. Thô có mò cái. Nó có. Balang sa. Xuân đôi. Tonggo ciciri. Hetoni ciciri. Yes cả ta mò. Kita tonggo takasya. Mikum sok. Langsung. Kena pung ni bandam okay. गरम समोसा भी खर गया लाया है आया तुम मनी मसा जब mana mau बाबा semua dan kakak madi cerita sonor kalau teh ini ada iya kutung ya bapak bokor tuh di mana jarang sepuluh rupiah das dia sini aku baru pakai tanggung mau biang nih pak Naglenda sudah